Ja ti ho potom odomknem, uvidíš. Zovni sa k tomu, aby si videl, že sa naštartuješ. Daj to ty kľúče Peťovi. Ale sem poď pred auto, kurva. Tuto poď predo mňa do piči. Predo mňa, tuto poď predo mňa, kde som ja, čupni si k nemu, neboj sa. Čup, chyť sa toho platníku. Zavri si oči. Neboj sa, Mar, neboj sa, nejdem ti urobiť za ty kokot. Zavri si oči. A telefón daj k výfuku. Hej. Tak od výfukova, tak aby si ho nezačnudilo. To keď sa len naštartne, to trochu začnudí. Zavri si oči. No? Peťo, štartuj. No? Hop, nie, prepáč, Mali. Hop, zatvorím si oči. Ne? No jo, až takto. Počkaj. Jasné. Ideš? Takže nedá sa to naštartovať bez kľúčov. Nedá. Ale ide to. Funguje to. Dobrý. Chlapci. Marek, bože môj, čo si je? Čo si, že to nejde naštartovať?